Welcome to Uphikelela podcast enqindilili. Igama nguLuvuyo, isename nguNciki, ichomi zami zithi Vovo, abanye nje banifrostanayo bathi VO, abanye V squared, VO squared. Yes, namhlanje niyasibona masibasi kwindawo different. Sizi host hostiweyo. I-guest yethu, some of you will know her, Mrs. Buli Moy. Abanye ke bamazi nge-movement enkulu ayenzayo, umfazi womXhosa. Sisibulu, welcome to Uphikelela podcast enqindilili. Oh, enkosi kakhulu bhuti wami kwiPhikelela podcast enqindilili. Ndi-host oyihostileyo. Oh, ndiyabulela ngale moment. Ndiyayazi uba kudala sithetha ngale nto, but ke ide yafika le mini. All right, thanks. Jonga, andikwazi ungayichazi bandadunyelwa. Kuhle endlini yakho. Oh, enkosi. Hey. Ingani sehotel. Oh my gosh. Beautiful home. Enkosi Andifuna ungayitsho umphulaphula kanye umuntu obukeleyo ke aqoma hey inhle jonga ngezayadi zinamahashi. Oh gosh. Aphe yadini ubuya akubaleka apha kanje ngespeed esithile. So man, excited to have you. And there's so much as I share. And a lot abantu, because Facebook alokhu kanye social media ubetha nje quick udlule. Yes. Namhlanje exactly. we've got all the time. Wow. Sizayicacisa kahle, and for those who are inspired, for abanye abaqala ukubona baphinde baze bazophinde bakulandele, and whatever biznayo bane chance ke ngabantu to also be part of that. Bangaphoswa. Bangaphoswa, exactly. Bangaphoswa, No, that's the bangaphoswa. main thing. No, nam ndiyabulela ngalo mzuzu bhuti wami. Thank you so much. So mamela ke unxibe kahle. Ndiyacela mina before siqhubekeke abahlali bangaphosa man khaba bethe nje kudla ngothiwa ke phaya eHollywood okanye kwi-awards kwi-Oscars eLA or khaba phe nje manje outfit njani okundiyibuka. Oh my gosh. Okay. Compliments iqhala to isintu iyo endinxibisileyo namhlanje. Oh wow. Yay. Okay. Yo. Otata nabo banganansika pa? Wena utata banazi izinto zabo phayana. Abakhetharisheli omama qha so bayabakhetharishela nabantu abangutata. Nani so unisorted. No. Banifuna umatch nomama sekhaya hayi ni assorted isintu ngabantu benu. No sivile kakhulu. Mamela ke ngoku. Ndibona abantu bathi buli. Igama elipheleleyo yazi abantu bayayazi ba wena bayayazi abantu ba ngobulelani. Yo. Uyanibona Uyandibona uba ndothuka njani? Ndothuka because kaloku abantu abayazi le nto into bangaba ndingubulelani number 1 and kaloku uyakhumbula uba kudala abantu becinga fana uba ubulelani ligama lomntana oyikwekwe. Uyayibona? So ndihleli ndisebenzisa ubuli. Yes, and the other thing ke ngoku xa umuntu esithi bulelani like ndiye ndiphakame ndothuka ukuthi hayi uyalwa wenzeka Liphelele. wenzeka ntoni ndenze ntoni. Yes, igama elipheleleyo ndalithiywa ngutata wathi bulelani kuba sifumene lo mntwana. Yo. Andiyazi khona mhlawumbi into wayeyibona but watsho wathi bulelani kuba uThixo esiphe lo mntana. Yo. Yes. Mamela, the reason why we are here, the reason why CSR Connector, Yes. there's a movement obiznayo and ifumene attention and abantu bayiyo and people are benefiting kuyo. Yes. Abantu bavaka amandla. Sizawuza kuyo. Okay. Ndiyafuna singene kuyo. So but Yes. for someone oqalayo ukubona benifuna nje uqala nje phayani ba azoyazi. Sithi nje kancinci kuyo because ndiyafuna uqala ba ungubani ubuli. Before siye but ke ngoku sihlisi nje bayazi abantu bangabantu ukukhona le movement ethi umfazi womXhosa. Yes. Ne? Okay, yes. Into singanani le movement ngokuyenza? I think I started the movement after COVID around yes, after COVID. Okay. But ke ngoku ibiyinto nje yokudlala kuqala uyenza kwam. Sure. So I think xa sibathatha abantu sibabeka ukuthi ngubani ubulelani okanye ngubani ubuli, I think then izasibuyisela ku-understanding ukuthi lo mfazi womXhosa kuthethwa ngaye uvelaphi. Hayi, izasibuyisela hayi apho. no Yes. imnandi. Uzalelwa phi and then ingophi umnyaka? Kwakuphi apho?
intombi yaseRhini lena. Intombi yaseJoza. Lena, even though ke abantu baseRhini abandazi because ndimke ndimncinci eRhini. Okay. Kodwa ke ndizalelwe eRhini. Mama notata banzalele eRhini eJoza. Uyamazi butata mosituta ngwaseRhini? What? Tutubai ngwaseRhini. Oh my goodness. And ndimthanda ukufa utata ubantu so iyadibana yonke lento. Yes, no. Iyadibana. NgwaseRhini. Yes. Intaba yezona badla ngotsho. Kulaa ntaba yezono bhuti wam ndim lowo. Yes. So uzalwa ngophi umnyaka pha? Ndizalwe ngonyaka ka-1981. Alright. Yes. Mkile iminyaka. Yey, intombi indala. Intombi indala. So ndizalwa ngumama notata abatshatileyo. Alright. So utata wam ndingumntu kamfundisi ke. Hayibo. Nansi enye into ebalulekileyo. Abantu efuneka bayazi uba utata wam wayengumfundisi but unfortunately akasaphili. Alright. Okay. So ndizalwa ngumama notata betshatile eRhini. And then unfortunately I think I was around 7 and then bahlukana badivorce. Alright. So after bedivorcile ke ngoku but ndaphela mna ndiwelela ngakutata. Oh. Yes, ndayintombi katata even though ndingumntana ophakathi because ndingumntana esine. But ke utata wathi xa yephuma wachuza mna into bangaba lo uzawuhamba nam ndizamgona. Hayibo. Everywhere apho ndiyakhona uzawuhamba nam. So ndikhule ndiyintombi katata ke. Mamela, you emphasized into bangabana umama notata bebechatile mama notata. Yes. Important kuwe la nto ne? Kakhulu. Very important. Ne? Because I mean it was not easy. Okay. Because kaloku ukhula naba bazali kule family ninzi ungumntana ophakathi and then I mean at the age of 7 I think it was 7 8 xa besohlukana so remember those dynamics ekufuneka uadjustile kuzo. So for me that was never easy. Uyayibona so somewhere somehow I found myself ndingumuntu okuzama ukuthi okay it's fine because umama ndandimbona only nge-school holidays. Alright. So even though ndandihlala notata but school holidays ndandivisitor kumama no brother bams and then my other siblings. So now I found myself most of the time ndi-adjuster. Uyayibona because now uthi xa useRhini ufikela kule family ninzi kuyagcwala endlini wonke umuntu omalume omakhulu bonke balapha nomakazi. Then xa uye kutata on the other side eBhofolo ufika kutata kwamfundisi apha. Oh wow. Into ezithila zenziwa. And xa ungumntana kamfundisi kukho that thing yonto bangaba there's this sort of bafuneka umntana kamfundisi enje. Oh. Uyayibona so then uyalwa uhleli nje uyalwa. So I think yeyona nto eyandishiya with the dent. Yokuthi as much as ndimncinci but kufuneka ndilwe and I have to adjust ukuthi xa ndingapha ndithini naxa ndingapha ndibanjani na. Zingaphi siblings? Benibangaphi? Isibling besiba yi5 kumama. Oh, Yes, okay, besiba yi5 so mna ndingowesine. Oh man. Yes. Yo. But ke ngokuzanda umama kasekho utata kasekho. Siblings? Isiblings only one ongasekhoyo i-firstborn kamama. Oh. Which is ayingusisi wami ndandiclose naye kakhulu undilisa abantu like wayentefisa. Oh man. Like ndandingoneki nevasi lapha xa ekhona. Xa ndiseholiday wayevela athi makayeke phana ubuhlambile makashiye nalo manzi yonke into nzayenza ngokwami so that was another thing eyangixhelayo ukusweleka kwakhe ngo-2006. Yes. Yo, I know ndayiqonda. I can Yes, just yeah. imagine umuntu obuclose from. Mamela ke ngoku ndisendikuva ke umkile eRhini kwabakho iBhofolo phakathi. Yes. Uzobhadla in terms of isikolo ukwephi kweliphi icala? Okay. Ndizobhadla in terms of isikolo I think yayingu-standard 6 then. Sure. So which is grade 8 ngale minyaka. Sure. So ubhadla kwam ke ngoku ndisahamba nalo tata. Hey, time. Ungumfundisi. So mna ukhula kwam ke ndikhule ndihlala everywhere because kaloku uyayazi into kamfundisi uba kulo nyaka ulapha kulo nyaka zayo uyatshintsha usekhethi yakhe so ndikhule ndingulomntana. So ndizowubhadla e-high school xa ndiyofunda eKapa. Oh, So Cape Town. 1994 I was doing standard 6 tata wamuvela eKapa ndayohlala khona kunye naye. Ndafika ke nalapho ndisaqhubeka because utata waye wachata again umama wesibini. So xa etshate umama wesibini but ke iprofession yakhe kuba wayeyinesi so naye wayehamba imisebenzi. Uyabona engahlelanga endaweni eyi-1.
So that's why ndisithi ndiye ndanyanzeleka bonke ubomi bam into yoba ngaba ndikhule ndimncinci. Uyayibona ba utata funeka ephekelwe, utata funeka ayinelwe, utata funeka etheni. So ndim umuntu ekufuneka ejonge zonke ezo zinto zakhe ekhomnye umuntu. So ndikhule ndinguloo mntana. Mamela yanjani relationship no stepmom? Abantu badla ngokhala ngo stepmom. So ndiyoyika ba uzawuthini ngoku. Ndiyoyika. I hope You know what? I'll tell you, umama unabantwana abathathu. Okay. If usibona sonke in one room, Yes. awungekho uyazi ba abantwana abantu abaninzi abayazi nangokelizweni ukuthi like abanye abantwana aba ziye half brothers and everything zam. Okay. You Because utata if there's one thing awayenza ibalulekileyo wasidibanisa sebancinci. So sikhule silala ngengubenye singohlukani into bangaba aba ngaba ngapha. You won't believe istory yasihleka ba xa sisiye holiday eRhini. So utata would drop me kumama. Sure. Then athi aba mabahambe baye kwa brother wakhe. Baye khona because kaloku ba ngomnye umfazi moslo. Yeah. So bahambe ke ngobaye ka brother wakhe. They won't even last for a minute bengapha ya. Uzawubona ngabo sebethwele bags. Sebezohlala kulo mama naye. So if isithembi into ayivumelekile that time. Dandingatsho ndithi it's like life wesithembu. And kumama yayingumuntu onothando kakhulu. Oh wow. Yeah, ukhule ethanda abantu, kuphekwa ekhaya. So nabo brother bam no sister bam xa befikileyo from kwelacala ebeququzela ukuthi bakhona ndiye shop ndiyothenga ntoni makube mandi endlini yonke into mayibe warm. And the other thing wayengu chef. So upheka into special ke ngumama akapheka izinto eziqhelekileyo. So xa kuvuswa ngebreakfast like sunny side intoni akenza into ezinormal ibacon and eggs into zakhe ezo. So and xa ke ngokaba befikile like ilasagna makuphekwa izinto ezidifferent zingaziwayo. So yilento ke ngokuyayithandwa kwelacala lakhe. So stepmother sam azange ndibe nayo la relationship yothi si stepmother sam. And akanabubele. Akana uyabona ukhule sithandana sibambene lo hlobo. Naye as a result bese xa ine problem athi afonela umama athi wethu lo muntu wakho uyandisokolisa. Ingathi okay. Yeah. So ile nditsho ndithi ikhule ingathi into yesithembu because sikhule sonke siyi-one sikhulele endlini eyi-one sonke. So I never felt ukuthi ustepmother usecaleni okanye uyandikhetha ngumamam up until this day. And yena fortunately for me ukuthi usaphila. Oh wow. Yes. Hayi sambulisa umama. Mali kama mama, mali kama mama. uMadlamini, Hayi James, umakhulu moya nguMadlamini. Lizizikazi nyani. Yes, Wow. umakhulu moya nguMadlamini. Waziwa kakhulu eBhofolo buthe umama beni uyaziwa kakhulu eBhofolo. Yes. Yes, no sambulisa kakhulu. Mamile ke ngoku isigila unjani intombi enjani lapha esikolweni? And ngeyiphi le high school bokuyo eCape Town? Okay. eCape Town ndiqale kwi-high school khona. Ndabe ndandise uXolo High School and then from then ndifunde only 1 year eCape Town. Oh. Ndabuyela back ndayohlala eBhofolo again. Alright. So eBhofolo ndafunda khona from standard 7 up until matric. Okay. Ne, so there's a story ke ngoku nange-Cape Town. Okay. Because Cape Town number 1 sendaphela ndinguMrs nje ngala 1994. So kulapho ndadibana khona nolufafo lude uChayi. Okay. So sidibene 1994. Yo. So that's another Esikolweni. thing. Sikhula sobabini no. Besihlala estratweni esiyi-1. Yes. So ibingeyonto eserious ibingilaa muntu uthi xa umbona wayemdeke. So xa ndimbona sijonga izilabs mosizazi indlu zaseKapa bayilokishini zinezilabs. So xa ndisima ngapha kwezilabs ndithunywe eshop funeka ndiqale ndijonge iqala uba abamangana neetshomi zakhe napha estratweni. Yeah. Uba bakhona ndibaleke ndiyozifihla because kaloku ndineentloni. Ndikhule ndingilaa mntana. Ubungusayi? Ukhulusayi? Ndikhule ndishayi ndineentloni ndingilaa mntana oba hayi kaloku into zama-boyfriend like uyabona lo mfana uthe uyandithanda undithanda njani like ndingaka. And you won't believe ba serious from that day like the time simita ngo-1994 watsho kum wathi kum ndikuphuphile Hayi ndithe xa bhuti. ndilele ndaphupha umntana eqhuba ibhayisikile enxiba ilokho emhlophe. Ngenye imini ndabona ndathi xa ndiphuma ndisiya eshop wabe nawe uphuma usiya eshop ndathi ngulo mntana lona benobona emaphupheni. Ebhuti waya. Ubhuti akashayi? Ebhuti yaplita. I'm telling you. And since then I was like, hayi uyandiqhatha lo. Ayikho loo nto leyo. Akayithethi nyani?
hayi usami kwaso story up until this day ukuthi ndakuphupha. You Yayibona? Sithe sisohlukana, so which is ka standard 7, ndibuyela back e-Eastern Cape, but still okay yaphela lonto leyo. No, yaphela. Remember kudala kwangikhona cell phones. Yes. So sasiphila kwindaba ze-landline. kanye leto. Yes, so yaphela ke lonto leyo, uphela kwayo up until i-matric yami, upasa kwami i-matric ndisepo fall. So unfortunately ke umama babengenamali yondisesikolweni. So as much as i-matric yami yabukhumbula mose kudala wakho lanto uphuma ephepheni. Sure. Ukuthi yo ndiphumile ephepheni and everything. So that was supposed to be an exciting moment for me. Uyayibona? But unfortunately dad nisavuya wathi umama hey Ntombi, because asibizana Ntombi okanye mfazi. Hey Ntombi, umuntu ebengithembise ngemali akasakwazi uninika. Yo. So now awuzokwazi uye esikolweni. You. Ithini nangokulento? Yay, I was like, okay, kuthiwa ndalila kodwa ke into endikhumulayo the whole weekend. Ndingafuna ukutya, ndilele ekhawushini. Up until ndacinga ndathi man, khona umama endandihlala kuye eKapa ngokutata wayengumfundisi. And mos mina ndikhule ndingulomntana uhamba ehlala. Sure. Apho ndifike khona ibiba yifamily kube sekhaya. Yes. So ndingumuntu okhutheleyo kohlele busy yonke into mina sozufike kuthe xavala lapho ndikhoyo. So ndikhule apho ndikhoyo ndifika ndipodi izishayinise ba ndiyaklina ndiyathini sozungandicingi xa ningekhoyo because ndingulo muntu uhlele busy. Ndacinga lo mama. So ndahamba ndofona kwi-telco kwi-landline. Yes. Yeah, xa ndifonela yena wathi no sawuthetha notaka Siphe then sibone basithini na. The following day wathi kumkhwela. Wow. Ndoxeba ndathatha ibhasi ndayotsho eKapa. Ndifike lapho fuphi kwistranger esasifike kuzo like sizeba singabantu becawa. So mna I will say ukuthi ndifortunate because ndinomama abaninzi. Uyayibona, so unosakhele wakwaXolo yayifamily yami yaseKapa. And up until this day like abantu bakaXolo kwakaphansi so yena kokwabo. Bonke bayayazi into bangaba ndingumntana pha. Akho nto bangayenza ngami ndingumntana waphayana. You jonga mamela andifuni noba ngamana ifamily kaXolo singayiphi lanto siyabulisa. Yes, ojola yini. Siyabulisa kakhulu because ngoku ithi into sendiyibona nalabhuti ophuphayo. Uyayibona? Kwasondelwa kuye. Yes, yaqalela pha. Ongamcingi kweza plans. Ngokuqonda kuzo zonke indawo noyakuzo. Ukhona lobekhe waphupha. Ewe kaloku. Ebengekho yena ngokucinga. Kaloku ngondicinga lento ndiqoma ndiyayidibanisa lento ngokuba awandi usekhona na la mntu wam wakudala na. Qoma hey kodwa ndiyayoyika lento nzayithini lento. But ke qala ndandikhe ndaye eKapa I think ndiye for school holiday. All right. Sadibana udibana kwethu it was like ukuthi I think ba besigqibeleni izolo. Ndathi mina ngaphakathi hey lento ethithwa ngilobhuti ingathi mose benyanisile. Xa ndinobuye eKapa ndinguno 10 days wase Eastern Cape sasibizwe no 10 days ke eKapa. Sasithi xa sifike eKapa kuthiwe hayi bafikile no 10 days nijonga abantu benu bazawulahleka. Bayajika. So safika saqala phansi apho besiyeke khona. Then ke ngoku sendisiya nje kwi-matric ndiyofunda kulaa nyaka oqala ndiyohlala phofu kuqala. And then I was like okay lo bhuti noba ngoku sedibene nabanye abantu but mna ndiyazihambela ngondinentlungu yam ndizawuyibona uba enye nenye ithini na. Ndayofika ke nyane eKapa ufika kwam ndahlala I think ndahlala for 6 months. Ndabhizi izinto ze-modeling umama notata ababa lapha endlini bakwaXolo banthatha I think ndaqala eCape College qala ndenza course like a 3 months or something. Then from there ndabhizi into ze-modeling. So ndibhizi yes so ndabhizi into ze-modeling like uqala yes ndingumuntu we-stage onobuhle uqala ka i-TV sasingabantwana babizwayo babezi-extras sithini so ndikhule ndingulowo mntu. Ndikhule ndingulowo mntu. So wena ungaba behamba ngeza swim ntontoni uhambe pha kubekho inumber efakwe eqhakhe. Yes ndikhule ndimlowo life wam lowo uyayibona. So ndathi ke ngoxa ndiphuma apho kuloo nto yelo modeling ndafumana umsebenzi because into yayikhona kumi into bangaba kusafuneka ndifundile sisikolo. Sure. Uyayibona. And remember i-situation endishiye emva ndiyayazi ukuthi now umama uyedwa kwelacala tata nomama ngapha bona bafine apha kwele family yami yesibini. Ngapha umama udinga umuntu ozamncedisa.
because nguye wayeyi-breadwinner kukwabo. So ndisaringelwa yilaa nto bangaba ndandithe mos upasa kwamatric ndathi ndizawuba kwakho i-excitement yokuthi hayi ndifuna uba yi-accountant ndifuna uthintini. So that thing yayihleli ndihonta azange ndiyilibale ukuthi ndandithe ndifuna uya esikolweni but ngoku akho mali sithini. Ndahamba ke Kapa mos kugcwele i-restaurant akho ndingekhoyo like sahamba ngenye imini sayofola kwenye i-restaurant because ulife uthi vuka ukhwela itrain ngo-5 ekuseni uhambe. Unangaphi Ndina 20, yeah ndina 20. Wow. 20, yes, that time. Unyaka wokuqala ndiwuyekile. No, I was 19 because ndipase i-matric ndina 17. Then unyaka wokuqala ndawuyeka. So at 20 ndafumana umsebenzi. Ndahamba ke ndafika ke kwathiwa like it was my first interview ever in my life for indaba yomsebenzi. But I thank God for lo mlungu lo wanqashayo SPA Hotel kwakusithiwa nguMichael Crevaren. Ukubona ukuthi uqala ungena wavele wandithanda wathi kum hlala apha. Wathi awugodoli ndingumuntu womswengo kaloku mna ndifuna ukuba xabalala. So ndivuke ngo-5 ekuseni ndisiya etraining but ndathi 2 piece yam ndasixela uba ndiyaswenka for le interview because kaloku kuthiwa first impression last. So I'm like ba makubonakale. Wafika qala waniwari ba akubandi awugodoli ndathi hayi ndi-right. Omnye umbuzo wandibuza wona wathi kum the first question, tell us about yourself. Andiyazi ndathini. I'm not gonna lie ndithi ndathi okanye ndathini but I think ndazondlala. Or I think ubumna babukum ngaphakathi ukuthi ndimke ekhaya like ngenyembezi. Ndisithi ndiye Kapa and andiyazi eKapa ndizawufika ndiqale ngaphi na. But one thing eyayikum into bangaba kukho abantu abajongileyo abathi umkile i-nickname yam ndisakhula yayingulolo. Kwathiwa umvumela njani ulolo ahamba eKapa because ungumntu wes beauty contest nasesikolweni mos ndikhule ndiyi-beauty contest ndikwintontoni ndandingumiss eyabantu which is my high school. Yes. So abanye abantu babendibona ukuthi lo mntana uphaphayo uthanda izinto and all that uphinda umkhulula bheka eKapa. So kwabe khamazi wathi ayiyolanda izisu yazazi into yaselokishini. Uzawubuye eyolanda izisu. Uyayibona because akho umuntu owayeyazi lento yayikum ngaphakathi. I remember ndilwe ndisemncinci ndangumuntu omdala ndimncinci. Abanye abantwana bakhule kula guidance into bangabuxelelwe ba now you are 13 or 14 this is what is going to happen to you. Mna zange kubekho umuntu ondifundise zontwezo. I had to ukuthi ndizazele ngokwami into bangaba okay ngoku si stage esithi mandithi. Uyayibona? Jong yazi anibhuda ngondibuza babona ngaphi. Ndifuna for umntana na 20. Yes. Othi ekhaya khomali esikoleni and then avele ayeke. So that's the reason bendibuza lonto age. Wow. When ndiyavuya xa uyiveza into yobangabana i-society yethu ne-community yethu xa uzawuthi uye Joburg xa uzawuthi uye Kapa umke without abazali and by the way ke ikhona mos umuntu athi wayesenza into uqombe hey hayi uyibelieve hayi siyakubelieve ba wena ukhona ku-be the pageants hayi yabelieve hayi yesabonakala hayi yabonakala yasidawuta sokothuka ba nyanyani uzibuze ba usho nyani. No. So having londo if singabane nyani. Yes. Umntana omhle because siyakubona umhle mosingoko so we can't sesiqonda u19 ba ubunjani. Yes. Sesiqonda ba bekusenzeka ntoni. So if ekhoyo for i-society ne community yethu bangabana xa emhle olahlobo uzawufika thini pha kwamaxhalanga kwintontoni. So for you uyibambe from apho siyabulela. And siyavuya ukuyiva for umntana omncinci obukeleyo into ba 19-year-old 20-year-old you can go to Cape Town. Exactly. You can go to Joburg, you can go PPP. Yes. Usisherele ke wena kuba ithini into from kuMike sesimthanda kuMike man. Hayi uMike wabutshintsha ubomi bami. Oh man. So ubomi bami buqale then at Cape Town because from there ndakhula. That's why it's very important inyani lento uyithethayo ukuthi umntana obukeleyo xa abazali bakho besithi kuwe abanamali yokusesikolweni iphupha lakho alifanga.
iphupha lakhe aliphelanga. Sure. Kunyanzelekile into yoba ngaba wena as a person uzixelele ngokwakho ba upusha phi kwenzela into yoba ngaba uzokwenza ubomi bakho le nto ufuna ube yiyo. Mna zange ncame xa abazali bam besithi abanamaloni sesikolweni ndazixelela into yoba ngaba okay umsebenzi mandihambe nto yoba yiwaiter. Like I had to carry 10 plates. Wow. Wow. You clearish a table of 10 all at once. I had to, because the hotel endandisebenza kuyo, it was a 5-star hotel. So zange ndifike still ndiyosebenza kwezinye indawo I was lucky. Like that's why ndisithi uMichael Crevaren if bensamaza apho wayekhona wayeli-French lo tata lo. Oh, man. Ndibulela yena ngobubomi esikubo namhlanje. Uyayibona? So ndasebenza usebenza kwam. One thing endingazange ndiyilibale liphupha lam. As much as imali ndiyibona yazi mos tips and kuwe sisasehotele ke kakhulu. Yo. Benzothuka khona elinye lady ku Facebook andilazi igama lalo yazi liyathanda ubonisa imiholo abantu. Yes. Ela lady libele lihle nje libonisa imiholo abantu, bonisa imiholo abantu. Yes. Hey ndothuka pha libonisa umholo womuntu ose Cape Town obusiness tips nendoni ba. Hayibo abantu baqhubha ko 60 70. Yes. Like imiholo serious mos lena Yes. ba bafuna uhambe eKapa. Yes. Because iKapa ke nayo nge-tourist Nge-tourist and all that, yes. nendondoni. So savuyiva loo nto ba Yes, yes, yes. ikhona impilo Hayi apha. kakhulu especially if uyazazi ba wena ufuna ntoni na. So ikhona kakhulu impilo because mna itips zam zandithatha zandisesikolweni. Oh wow. Andalilibala elaphupha lam bendinalo ndayoregistarisha eStellenbosch JCT College ndahamba ndokwenza I think ndaqala nge-office admin that time. So ndandiphangela for 4 days ndi-attenda for 3 days. Hayibo. I'm telling you. That was me because why? But useyanini epatini ke ngoku? Hayi kodwa. Andikhulanga ndingulo mntu wepati. Okay, so sacrifice ipati. Because kaloku remember kusekhona la background yomntana kamfundisi. Okay. So ukhule ungula mntana ugrounded wento bangaba it's fine ungazenza izinto uthini but obaba untwana bukamfundisi i-roots yayo ihlala ikhona apha kuwe Noba akukho phambi kwakho. noba ukho phambi and for me noba ndandingekho phambi kwabo. And the other thing remember ndithe kuwe kwakuthethiwe nam ndaziva ezo ntetha kwathiwa uyolanda iziswe eKapa. Mna ke ndingumuntu othanda uprove point andithethi ndibathula and then wena uzazi ngaphakathi into bangaba kanene khona abantu abathi. That's another important thing abantwana ekufuneka bayazi balemihla into bangaba awuzophendula yonke into in life in general but gcina wena as long as ifocus yakho iyazi bindawuni na. So for me that was the most important thing ukuthi bendizothini eKapa. Wow. So hence from itips zam zandisa esikolweni ndaqhubekeka from there eJCT College kwaphuma ibhasari kwalapha eSpear. Kwathiwa eSpear ibhasari ziyaphuma khule ndingula mntana uforward ukuthi andizophoswa nto guys yonke into eqhubekekisayo ebomini ndiyangena kuyo. So ndahamba ndofunda ndafundiswa ngumsebenzi. Wandifundisa umsebenzi ndafumana because that was a restaurant so kwakuphume kula industry. So ndafumana idiploma yam in food and beverage management through the Spear Hotel. Esandifundisayo. Yes. Wakhula ke ngoku umntu from there but that's why nsithi iSpear no Michael Crevaren nguye because isikolo samazange ndistope ukuthi ndiyaphela apho. I think le party lena bangabantu besinazo into zethu zithi popopopo besingenawudlula ngespeed. Yes. Because ayikho ncinci into yobangabana umntana kuthiwe kuyasinamali but umntana yena athi no ndinivile anditheni ndiyalila but ngoku ndizawukwenza. Then xa efika abone into yoba andingaqala apha xa sephakathi yipart enkulu lena bekumele uba siyayinika ixesha elithi ngena apho kuvuleke khona. Xa upha phakathi Ungahlali. izaba khona ibhasari. Na ufumene imali ye-tips wazenzela into yakhe office ntondoni. Yes. But njengoba uqhuba because of apha emsebenzini uzibonakalisile uba ungumntu onjani. Yes. Awusozuyifumana ibhasari emsebenzini ungumntu ogezayo. Never. Hayi awusozifumana. So iyakubonisa ke bangabana phaya ubumamela. Yes. Ubuthandeka. I-customers ezirepitayo
mhlawumbe bezifuna useva nguwe. Yes, Yebo? that's true. Yes, ifamily ethile ifune wena. Ibiyazi bifuna mna, yes. Thank you ngalaa part. So sakhula ke ngoku sikulonto leyo, but yile ndiyitshoyo ndithi ndibuyela back okokoko ukuthi as long as uzazi into bangabufuna ntoni na, because ayisoze iphupha lakho life wena mntu walo usaphila, because ndiye ndakhula ndakwazi ukuya kwezinye companies. Today ndaphinda ndaqhubekeka still ndafunda andastopa. So because ndingumntu othi ndifuna ubuilda de ndibe kule ndawo. Hayi So bo. I also have i-BCom degree yam through i-IMM. Uyabona, on the marketing, yes. Uyabona. So I was like, andizostop. Dasuka eKapa, I think after 7 years ndisebenzile iSpear, ndamuvele eJoburg. Because kaloku ngoku ekucaleni kukhona lo bhuti. Maqinizambuza lo bhuti kaloku Hayi, lo ubale bhuti iintsuku usekhona le. kaloku. Mamela ubale iintsuku. Nakuva uzithetha nge4 days. Enona wabetha nge3 Yes. days. Ndaqoma hey lo bhuti ukhona usuku apha. Le iveki 7 days. Ubhuti uphi yena? Okanye ubhuti 7 days yonke. Ubhuti xa i4 days emsebenzini ubekho i3 days off. Ubhuti yenibambe 7 days yakhe. Ubambi 7 days Hayi, yakhe. Gqibile, hayi ke, Ubambi hayi. 7 days Hayi, yakhe Gqibile ke, no, because Gqibile. ubhuti luckily enough for us. Ndifike emntwini onamaphupha njengam. Oh wow. Ndifike emntwini owafika wa respecta the vision that I had ukuthi ndifuna uba ngubani na kubomi bam. Uyayibona? So sithe sisathandana, sakhawuleza sathatha izinto sazenza serious. Wathatha iphupha lam walenze lakhe. Ndathatha iphupha lakhe ndalenze lam. You are film. So I'm Hayi film le. Hayi. Ukhona umuntu ophethe esi script eHollywood. So that's why sisesobabini up until this day. So ubhuti kuyo yonke le journey yam ndisenza yonke lento from intsuku zam zobuwaiter ndakhula ndathini ubhuti ukhona uyandisupport lapha ecam kwam. Ndicela into encinci. Yazi xa ndibona umuntu athi umfazi womXhosa. Yes. Yo, umuntu brave. You know the things that come with loo nto uba ubhale ube bold by movement. Ithi into eshi. I wonder. Umyeni akhe I wonder. Yes. eshi. Asa ke siyibona. Yes. Kutsho umuntu mhlawumbe obuyayo emzini. Emzini. Kutsho mhlawumbe umuntu oyikayo kuya. Kutsho umuntu exposed ezintweni. So ngoku uyayivala yokuqala into ebengiqoma hey ndothuka ndiyoyika into yoba hey Zawuphelela phi le ubhutisa. nto? Ubhutisa mhlawumbe bedibene last week man boyithuna ubhutisa. Ngokwenu uyalahla ku94. Dala. Like Kudala. so hey man hama nobhutiza hey umgodlo no uzaphazanya zibhedi ubhuti. Yes, Hayi man basuka kude masaba abantu. So ngoku thank you for unibeka pha. Okay. Okunimincile ndithi nyani izawuthini le nto? okunincile kaloku Thomas nangxama ngongcola. Yes. I no Kutshiwo thank you. ungakwazi ungekaphumi ehlathini. No Yes. thank you for sharing Londo. I mean now clear your point wena sesichazile for abantwana bana 18 19 iphupho alifi Yes. ngenxa yeba endlini Situation usebobosini yakho, uthena yes. khomali uqhubile mna bendi excited ngeoffice ntondoni na Yes. excited ngale food ndo Yes. hayi undiqolile ke Yes. ngeBcom hayi Yes. undiqolile phayana like ngenye level ke ngokuleyo Yes. then kubhutiza for those who are young nalapha officini we've got young fellows siyafuna uthi mabahlale kwipartner zabo Yes. yazi ayikho fashionable ebafaneni into bakuthethwe ngento ba mabahlale I know. yebo I know. uba yibhari umfana xa ezahoya umuntu omnye Kwakutshiwo nakuyi ya ibhari utyiswe ntoni Kwakuthiwa utyisiwe ubanjwe ngempumlo zonke ezaa yes zinto so zithethwayo. thank you for sharing mhlawumbi naye sayifumana chance akazithethele but okwangoku masikhabe sisithi thank you for sharing that part yoba uhleli ubhutiza wazibuildela umuntu Yes. you know noba benisitya ntoni Lo 10 days hospital no 10 days no wakhe. 10 days wakhe yes athi Remember? chulaye Yes. no thank you for sharing but ukho ipart engingafuna sidlule ngespeed Yes. sinike nje lambeko yoba ngabana into enkulu enzekileyo ke apha Yes. singayithathi nje kancinci you know thank you ngalo part Okay, Nkosi. wamuva to Joburg and futhi namuva kanti ushiyo ubhutiza Ubhutiza ngapha, okay. senokwenza mhlawumbe kuyalandelelwana kwalapha ke into yes So istory ke ngokusikabhutiza nguye owaqala wamuvela eJoburg. alright So ubhutiza uphume evarsity naye Alright. kwi first year yakhe ephume evarsity kuvele opportunity eJoburg. okay So sesihlala sobabini ke ngunobhutiza.
Akatshatwa kuqala. Yini? So sisihlala sobabini nobhutiza because if we can remember kho la family bendiyimentionile yakaqolo. Sure. So la family now omama aba bathenge enye indlu kwenye indawo. All right. Kwashiywa le ndlu sesitratweni eMandela Park iko-20 Khayelitsha. All right. So wathi kum because ndikhule ndingulo mntana most responsible like ungandithemba ngento yonke ndikhule Yes. ndingulo mntana. Yes. Wathi kum uMakasiphe xa ehamba yoba lolo sizayithini nale ndlu. Ndathi mna Makasiphe ndiyasebenza. Yeke ndizawuqhubekeka nayo. So mshiyeni nam. So ubhutiza ke ngoku sesobabini ngoku xa kuthethwa izinto like siplena sobabini ke ngoku silapha. Okay. Uyayibona? Sesingathi ngoku singabantu abadala. I remember udla ngothi xa egezayo athi imoto yokuqala awayiqhuba yayimoto yami because imoto ndayithenga kuqala kunaye. Hayi. Ngantoni ngemali le yedipsi ke phofu. Ndisekula life wasehotel mina sika move to eJoburg. Mamela mana ngothi lo bhuti basebhayi kancinci ngothi lo bhuti bo bantu base nimamele apha nimamele ingathina bo bhuti basebhayi xa nomama beza nezinto ingathina sirongo thina like asikho wrong sikho bhuti basebhayi like umuntu wakho xa ethenge imoto oqala umqhubele and then amanye yokubeka and then uhambe. So uyayibona la 7 days bayibhalansa kanjani ke ngoku? Hayi khona but ubhutiza uhlale lapha nguye udriver nguyinto onihlale khona lapha ecamkwami. and ubhutiza kasungasebhayi ngwaseKapa. Yes, ayingowasebhayi ngwaseKapa. Yes. Even though ifamily yakhe iyeya seyanke besukabi but yena ukhulele eKapa ubhutiza. Yes. No ndiyavuya beqhabe manje la part man ngifuna kaloku nje part yobhuti basebhayi baphe nje lana bakabana kuyakwazeka awuzulahla umuntu wakho ngenxa benezinto. Yes. Umuntu wakho lona. Yes. Yo I man. think ilanto idinga uzazi wena. Yes, Uyayibona uba ndithe kuwe qala xa ndithethayo ndathi iphupha lam walithatha walenze lakhe. Oh man. So azange afile pressure kuthenga kwami imoto. Instead yayi celebration yethu sobabini into bangaba lo life sithi simane sithetha ngaye. Another thing ke before imoto ibekhona. Sasidla ngophupha. Xa asiphumileyo sobabini sasithanda ukhwela itaxi ebheke waterfront siyobukela imovies khona sisengaba abantwana. So xa sitaxi sasithanda uyohlala phe back seat itaxini. Remember sometimes itaxi umuntu ohlala eKapa uzawuyazi into bangaba after 12 midnight itaxi zazinyuka. Okanye after 11 or 12 midnight itaxi yayinyuka iprice. So nobuhlele moving ngaphakathi. Once kwasondelela xa sobe itaxi ziyanyuka. Eshe phakathi. Yes. Budget kaloku funeka ujonge ibudget. Yes. So sithi xa sifika apha itaxi ke ngoku siqonda ba hey sishiye la movie ngekapheli. So now i-communication ithi ke ngoba yabona one day siseza okay sibe nabethu abantwana kuqala. So simane sithi ngoba okay bazaba babini abantwana. Omnye uzaba yikwekwe omnye abe yintombi. Athi hayi luyikwekwe ndifuna afane nami. Nam ndithi hayi luyintombi ndifuna afane nami. And then we like ba one day sizayithenga imoto. Uyayibona? And then one day athi yena ba mna ndikhule imoto ithengwe ngoweqala at the age of 23. So mna ndifuna umntanami lo ndaze ndibe nayo ikwekwe athi xa ena 18 ndimthengele imoto. Because kaloku yabona ba zonke izinto ziyathethwa siphakela taxi. Sengilaze lo phupho. Yabona? So ubhutiza ke ngoku efumana umsebenzi nje waseGauteng naye as much as ndingekho kulanto bandiyisupporta lento because ndiyashiywa ngoku. Remember siphuma ngapha eKapa yes and iKapa iJoburg la yakuyo into enkulu. Like isikhule sazi baye eJoburg hayi Nkosi yami ungenile so yeah I'm like ba yo hayi ke ngokumkile ke ngoku. Umuntu wami ke ngoku ubumkile into enzayithini lena. So ingabi namsebenzi ubhutiza move ke kanti ubhutiza ngokamuvayo asiyazi ndizofind out after 2 months 3 months ukuthi pregnant. Yo man. Our first child which is uXabiso. Okay. Yes. So yayilixabiso likatata. Okay. Remember kwakhona lamaphupha uXabiso engekafiki ementionwa ngawo wade so wafika uXabiso ufika kwakhe ke ngoku I was forced ukuthi andizohlala ndedwa moseKapa. Yes akaloku. Yes. Noma kancedise umntana wakhe. Uyanyanzeleka into bangaba ndimove lokho eGauteng loyikayo ukuthi ndizawufika njani. Yabona kweliGauteng samove ke nyane eGauteng and I gave birth kuXabiso
sahlala sobabini asikatshati. I think sitshate but sebesilungiselela ke ngoku into bangaba because remember mna ekhaya ngoku ndiyazi into bangaba irongo le nto endiyenzileyo. Uyayibona? But fortunately enough for us umama wam usweleke 2005. Okay. Sendinale moto mos. So umama wayesuka from eGeni wazolaliswa esibhedlela lapha eBhayi. So umama sekamithile naye before asweleke ngo-2006 ekuqaleni ngoMeyi. So sekambonile ngo-2005 lo bhuti ukhoye ebomini bami because kaloku remember sihlala sobabini ngoku sesisenza yonke into onye. So ndathi xa ndisithi umama uyagula ulele esibhedlele wathi siza sobabini. Mamela uphansi kwandothuza uthe umama naye umithile ngibe umama Hayi umama unangaphi no. buzolibutisa So sekambonile yes sekadibene naye. Yeah. And ke ngoku naye wathi xa efikayo wafika wa comfortable ukuthi umntanami I think ngizomshiya emntwini right. Asiyazi ba wabona ntoni na but I remember kodwa amazwi akhe xa sasibhabhayisa sizawuphuma endlini. Wathi elele romini wathi mbizeni kaloku naye ulunga azothi azothi bhabhayi. Nandithi hayi uthanda izinto wena usemthini like umazelaphi lo mntwana mazi noba into yethi izawuphelelaphi. Yani weza wazothi bhabhayi wathi hayi bhabhayi. So wabesisithi ngamazwi wakhe okugqibela kuye ba umjonge ke lo uyayithanda imali. Li-26 ufuza utata yakhe uyayithanda imali. So until this day so xa sisikukho izinto athi yo ndaxelelwa ngumama wakho wena ukuthi uyayithanda nyani imali. Ndithi but one thing axelela yona again oyilibalayo into bangaba uyayisebenzela. Oh wow. Whatever ayifunayo ndifuna uunderstand lo muntu umfumeneyo umazi into bangaba yonke into ayifuna ebomini uyayifumana because uyapusha for yona. Jonga mna kuba sensazi the end and then nje musiza nayo kubona mos ifilimu uyibukela ungayazi noba izawuphelela laphi. Yes. Khona mos lana bakuqomba hey Izawuthini kanti le nto? Sengikhileka into yoba you are a hard worker. Sengikhileka uba ayikhontsha. Sengikhileka into yoba ngabana une-right to enjoy into nazo. Exactly. You've worked for them. Exactly. Akufunekanga nibe nomona. Mna ndizawufika today andiyazi buvelaphi but yet sendisithi mncini. Yo. Uba ngabana hayibo utheni wama andizozibiza ke imoto utheni eshe senino eshe andiyazi bakusuka up. So thank you for unthi chu ngohlobo and ngoku sendincisa nami nabahlali into yoba akusetyenziwe apha. Yes. In case umuntu bezavela overlook but now esizayifunda ube patient nathi singabahlali khabe patient nathi we need to be patient with ourselves into yoba maske sifunde from kulo muntu before sithi mncimi intoni enoyifumana apha kuye yabo sisimamele kule game iba ngabana hey ntombi sowuqhubile lapha mina ngoku ithini going forward. Yes. Hence izinto samana sizifumana. Thank you ngoba usipheleyo but ke asifuna uphosa because ndiyamana ndiyamthanda manje ubhuti asothenga ngobhuti but kodwa samthanda ubhuti safuna uva kaloku le part kabhuti as well. Ithini into ke ngoku sekukhona u-ex sakhe eske uboy. Yes. And very important but before ndilibale kule ndawo uGqobo ibeka because abantu abaninzi babona ubule wanamhlanje. Sure. And ndiyayibulela kakhulu lento ihighlightayo babona umfazi womXhosa wa today umuntu uzixelele into bangaba hayi uvuke seki nje. Akho mntu uyaziyo the sacrifices endizithathileyo ngobomi bam to be where I am today. Hence ibalulekile laa nto ubuyithetha yokuthi abantwana basakhulayo umntana funeka yazi into bangaba once wanephupha you have to follow your dream. Regardless ukuthi uthe ekhaya ndiphuma ezilalini ndiphuma phi. So mna ndingumzekelo ukuthi I was born in the dusty streets of Grahamstown but I made it kwitown ezinkulu. Today if ungene eJoburg uyabuza ukuthi kubani uBuli because now uBuli she's a businesswoman. Like uBuli I've got companies and then uBuli ngumfazi womXhosa. Uyayibona and uBuli like i-COO yase ROI Pulse. uBuli i-managing partner yase Ovado. uBuli owner and founder of Shining Love Events. uBuli ungumfazi womXhosa. uBuli unebulela foundation yakhe.
Hayi bo. So zonke ezo zinto ezo Lo ziya- wayeseportfolio sena ngayo? Yes. Senomuntu one. Yes. Kaloku asifuna siba confuse abahlali. Yes. So ngenze bakukhona umuntu secaleni. Uyayibona? Ah. Lo uphuma pha. So inye into esifuna uyithetha kubantwana bangoku into bangaba i-future yakho ayideterminwa i-background yakho. I-future yakho uyazenzela. Thank Le you, nto uyifunayo ngobomi bakho yiluyenzayo. It doesn't matter ukuthi uphuma phi na, you can still make it in life. And ngoku shem omnye angathi asika unelaka lokubula ngumyeni wakhe. Nglamyeni wakhe lokhu so angasenzi londo thina. Yes. Thank you for sharing babe niphusha no too. Thank you for sharing ndoba for both of you apho nikhoyo nenze nobabini. Yes. Ubethile ngapha betha ngapha ni team niphusha kamani. Ayisenhle man. Yo mhlawumbe abanye abantu bayabawona nabo bana 13 kwakhona bazodibana umuntu athi ekwathi but man fika ayithethe malandela phupho. I think wayiplita man ubhuti pha man ndifuna wayiplita cha siyambulela ba engazange aliphikisi and siyambulela akayiphikisi into yakhe usastike kuyo. Hayi, no. It's 32 years later Akakwazi usathi ukuphikiseka. ubhuti ba Akaphikiseki. ndaphupha. Hayi akaphikiseki. So asimphikisi. I guess, Uyayibona? okay, I think umuntu obethe ngolahlobo in 32 years say kwenzeka lanto bayithetha. Hayi kodwa Uyayibona? it's enough. Masimnike, man. Hayi, Masimnike uchayi. Hayi, masimnike. Kroti hayi sikunikile. Hayi siyavuma Kroti. Nakanjani masimnike umzangu. Yes, I don't know samnika. Mamela, yo undothusile waya bona ke wena ukho right wena. Sikugqibile kaloku thina usanyuka nomntana uyeJozi. Ngoku sekukho companies engiqonda ba sibawula nje i1 thina wena ngoku uyaqhubekeka. Hayi, ithini into ke ngiqonise eJozi? So xa siseJozi ke ngoku remember kholo xabiso Sure. umncinci. Sure. So mna nditransfere umsebenzi ndazomuvela apha eJozi. So xa ndifika eJozi I think ndafika ndina 6 months pregnant. Okay. So after that ndathatha maternity leave yam. Kwi-maternity leave yam then remember ndisasuka kulaa life wala restaurant sekula hospitality. Sure. So kusetyenzwe eza shift pha. Yabona so ubhuti yena nomsebenzi wakhe seright ngoku naye sethenge yakhe imoto naye ngoku because naye kaloku ubhuti unejealous ngoku ungumuntu onentsebenzo Bhutiza, ukuthi Bhutiza. nama ndizokodlulwa mos ngulosisi Oh, mayize ngosezimbini zipaka pha imoto Hayibo. kuthiwe nazi imagine that at the age of 24 I think Asoze. yes Yo. because we got married at 25 so at the age of 24 Ima mamela. Una ngapha? No 22. Hey, okay, akafika. Masimiyeke. Ose right wena. Uzothatha soon. Angabone girlfriend yakhe. I like that. Hayi mhlawumbi iseza. Angayibona i-girlfriend yakhe. Mhlawumbi iseza. Okanye uyezwe namhlawumbi konde phekwa esecaleni. Okay. Hey, even no pressure abantu bayang. But isherwa to encourage. Yes. Singadibani nabantu be-depressed ngoku abantu befuna uzibulala besithini. Cha, we are sharing this info for into yoba ngabani uthi I can do it. Yes, More exactly. than ba hayi suka you are a failure hayi utheni Ayisoze ungekenzi yenzeke, uthi yes. sishare nge-purpose yento yoba ngabana you can also do it. Yebo? Yes. It's good to be a dreamer. Yes. Because once you dream, then you will have your focus yokuthi ndiyaphi nobomi bam. Because xa Yes. ungaphuphiyo usebenzela ntoni? You. Yes. I know. Remember, Sithetha- ngalaseteksini lamaphupha wonke ngoku la siwabuildayo. Like I mean- Uzaliseka wona. Jonga mamela ne this thing othetha ngayo nidibene 32 years ago and that yenzekile like ngoku ndizama ucinga abantu abana 20 into abalapho abenza lonto leyo Kuthi hayi masingathathi izinto serious, masingangxami. Ayikho loo nto leyo guys. you bekho imoto And eziyi-2 yes. kwi-20s imoto eziyi-2 like hayi kumove iprovince like nikwenye Uyayibona? iprovince akho bazali Ah, Akho no, bazali. this is a pop Yes. moment Yes. hayi pop you And apho ke ngoku kukho lo mntana Sure. yabona ufikayo and then remember ndithe kuwe kukho la pressure into bangaba ekhaya ngoku ilanguage yam ngoku seyisithi bhuti kaloku ngoku siyanini ekhaya yes Uyayibona? oh yes So, utata usekhona Ngelaa xesha? utata Ngelaa xesha? usekhona yena Alright, okay, sure. so umama kasekho Oh, so man. utata usekhona nomama lo wesibini usekhona because like from Sure. zonke ezintsuku bonke aba bantu Oh, bakhona man. andibashiyi ngasemva bonke aba Yes. bantu bahamba nam ndiyabona so eli phupha lam lonke liyaba include bayiphathi man. yalo Oh, bonke
So then I think isatshata uXabiso ena 6 weeks Okay. because kaloku ayivumelekanga lento Sure, yenziweyo. So ngoku masipushe siyenze formal. Okay. Hayi ke nyani kwatshatwa sabuyela eKapa back senze umtshato wethu xa sigqibayo sabuyela back eGauteng. Singangulomakoti ke ngokumncinci Oh, man. nalo bhuti. Okay. Uyafika ke ngoku eGauteng like ufikele into bangaba hey abantu balapha like yinto ngokulinxibileyo. Kwenzeka ntoni ngokufika ngalamadakhi neqhiya ezimnyama nentoni akho umuntu uyiunderstandayo le life ukuthi ithini kanti lento yale life. Then I'm like, oh, okay. But if there's one thing endiyibulelayo, hence umfazi womXhosa was born. Out of umtshato wethu sibancinci sinjalo, I've never lost my identity. I've never lost labuli wayethanda uswenka, labuli wayethanda izinto ethanda uba mhle, ethanda yonke izinto ezinice and ingumphuphi ezixelela into bangaba nalapha endlini into bangaba ndizayenza indlu yami ibe enhle yonke into yami ndikhule ndithanda into enhle. Mamela, ngibona le part andikwazi uyiphosa le part. Kukho into endiyibona ku Facebook ne? Kuvele umuntu aposte uba married Yes. versus divorced. Ndiqomba kutheni uma ezaziqoqosha xa divorceile? Kutheni ngoku ezawufuna ufaka akhange ayifake i-makeup nezinto ezinice azivise you. kamandi ngoku etshatile. Thank Ngoku you. sifuna siboniswe ifoto yoba ngabana hayi ke sana ngoku benditshatile bengekho mnandi. Bendinjena bendingumakhulu. Ingathi mhlawumbe is it because lo myeni uthe hayi masingenziwe izinto okanye utheni okanye nguwe udecide once you divorce into yoba I'm going to be nice. Ndiyatshintsha ngoku, So yeah. thank you for saying ba uzigcinile ubuhle Yes. wenza into ezinice apha emtshatweni. Yes. Mna ndikhe ndimngxose nam unkosikazi wam ngamaxesha Okay, yeah, kukho umntana omncinci mosiphana uMivuna 5 so ndiyipikapile uba okay xa kukwincgosi umntu uhoya le ngcosi Yes, alibale angazihoyena Yes. ndiyimenshini endigqibethela kuyo uba so wena ke ngizabanga abantu uba if singohlukana uba ubungazihoyanga ngoku besitshatile okungathi mna Yes. bendikustopa then khakuzivise kamandi makhakube rayithi Yes. naxana kukho imali ezitransferwayo phaa kuye ndithi efondini ungathengi imilimili ngale mali khawuzonwabise khawubenhle Yes. khawuzithande because that confidence yoba ube mhle that thing nje iyodwa yento bangaba uvase ube ngumakoti omhle naye ikunikeza that confidence yokuthi because mna ndandisithi ba hayi akho apho ndiyakhona uyayibona ndingenile kulo mtshato ndimncinci but ndizazimaintaina ndibe ngulobuli ndinguye okay ndibe ngulo sakhe ke ngoku igama elitsha wow. lomzi wam because kwathiwa ngusakhe igama lomzi wam xa ndifikayo so ndizaba ngulo sakhe but ndiyayazi into bangabafuneka nditheni ndingumakoti waseJoburg mos ngoku phinde ke ngokungalibali uzawuthi xa ubuyele back e-Eastern Cape uze ezilalini uzephi emzini akho ungazilibali again into bangaba ndiphumile eJoburg ngoku uyabona ubuya adjusta ke ngapha ebomini Okay. ndiphumile eJoburg ngoku ndibuyele back emzini nam ithini into yasemzini nam kancinci manje ngena kancinci yes so uthi kum wena ngoku mna eJoburg eSandton Bryanston yes yaziva mos yaziva ne yes ezo ndawo people Defence. report kum Yes. abantu bayaripota kum I've got people running around Yes. and then even a Yes. twang even a twang Yes, yes. bami lithwang ne yes ngoku nje mandiphayana nje kukho into zenza xa ndifika phela lini ngoku ndibizwa phayana ba nosakhe Yes. khawuleza hayibo uyenda zisentini akho CEO no uyenda zisentini akho CEO like emzini endlini akho. am eBryanston like Yes, there's 4 ngubani? people Yes. and then apha ngoku bathi bantu okanye bazumile endlini mna no-anti emlilweni endlini no-anti ababini okanye no-anti omnye akho anti emzini akho okay hayi bendifenze la part akho because sisi la part yandiconfuse la ozawusebenza endlini Okay. nguwe umntu ozawuyazi into bangaba ngo-5 kuyavuka apha emzini nam iimbiza ziyama ngexesha elithile ootata balapha funeka betye ibreakfast ngexesha elithile Oh, man. wenza ii-duties zalapha okay but emazangweni ngicela ubuza kodwa man ndingabe ndirongo ke ngoku mna xana ndiseBryanston enjalo ndihle ke neteam yam oh man delegate man kaloku ndisejozi nje mna like izaba bad naba ndifike ndicacise phaa bangabana anything enifuna kum nangu Miriam yo ndiyayihleka because Bakhobenza. I remember the first time nam ndakhe ndahlanga u-anti wam Hayi. uyafunda mos apha emzini
Okay. Nansi into ebalulekileyo. Okay. You read abantu bomzi wakho uba understand ubazi ba aba bantu baphuma phi ngabantu abanjani bafila njani na. Yho, yayinto enkulu leyo. Yo. But remember nditheni ndithe uXabiso ufike yonke lento iqala sichathe uXabiso ena 6 weeks. So kum ex-QCM was like hayi akazange uzokwenza umsebenzi wami. Okay. Usisi uzojonga umntana. Mna ndifocus emsebenzini wami. Okay. Ebona business masterclass. Yes. Yayibona? Strategy Abantu guys. bayiphosile sesi business masterclass ngo si-addressile iparty Strategy, yes. si-addressile iparty yoba ngabana umuntu waseSandton ntoni ba Yes. uyahlana nomuntu sesi business Uyayibona? abantu bakasiva Abakasiva basiyaphi na. So istrategy sibalekile. Ibalekile into ofunda into zomzi wakho bazithini zenziwa njani na izinto apha. Mna njengoba ngingulomuntu busy nje abantu bayayazi ndikhuthele kodwa andikhuthelanga into bangaba like ndiphumele kwezinye izinto like ezinye izinto into zohlamba imbiza Yokutyurusha laa mbiza ezotyurusha. yomntu, Ndingazenza uyibambe nje wedwa. ezincinci but khona ezizinkulu ziserious. ndivile So mna. kwezi zinkulu ndingumuntu othethayo mos ohleli lapha. Sure. Very good into delegator. Hayi ke qibile. Ungapholi. Hayi ngigqibile. Mna ndiphithizela ucinjwe fana uba nguye lo wenzele yonke lento ndade ndanetheme endiyithathayo xa ndifika emzini nam ndibethunani ii-tender zabantu masingalinge sibe rongo sizithathe ebantwini bazo. Umntu makanikwe ithenda yakhe. Uyayibona singabi nomona guys yile nto. unoponti uyawuthanda umngqusho Yes. like and wenza kamandi umngqusho Exactly. unoponti yinto Uyayibona? sanomphazamisa and Yes. noponti uyakwazi uyazi bangabana apho kulomgidi apho kulomncwabo abantu bayi 500 safaka izigubhu ezingaka Uyayibona? so masingamphazamisi Ithenda yomntu it's very important to respect that. Iphinde ke ngokulonto le ibuyele phi kwi-respect. Ukuthi awuyo CEO phaya emzini nakho. Thank you. Aba bantu basezilalini ngabantu bakho xa ufika pha akukho oMiriam nobani phaya. You need to respect those people. Ubathathe kwa into ebalulekileyo ubafaka pha kwepokothweni because aba bantu ngaba baza kuquma umqolo. Uyayibona? Usemzini ke ngokufunda umzi wakho. and wena Sandton uqhele even mama kubekho a catering company Yes. but ngoku apha bona onoponti bafuna uyenza Bafuna ngokwabo uyenza ngokwabo yonke lento. You ebaphazamisa ngoku awuzoza na catering company apho sezilalini. No, So funeka uzabanika uyiride laa abantu room. bakho. So ibalulekile into reader xa ufika emzini ukuthi abantu bomzi wami ithini into yabo. Bathanda ntoni bangabantu abanjani. Uyayibona? andiyakuthanda Yes. Ndithanda because into endiyithandayo apha wena akhange uthi mayingenziwa No. uthe makaride uba Yes. bona pha bayayifuna i-catering company uyiridile Nalapho khona. yes Uyayibona? uyiridile Yes. ngale Naleyo Thank you, uyiridile. thank you ngaloo part leyo thank you ngaloo part leyo yes and then ukhona u-ex ulandela nini omnye Okay. Kwakhona uXabiso uhleli 2 to 3 years eyedwa then walandela uXabiso ngumamzangwe alright uAlizwa. Alright. So naye kwathiwa aliziwe amazangwe wathi uyongidaba wakhe ke phofu waseKapa wathi nguAlizwa lona siliziwe macala icala lakulo mama nelakulo tata siliziwe ngalomntana oyintombazana. Yayibona ngibuyelaphi uThixo uyayiva imithandazo. khumbula lami iphupho sekapa Yes. eTexini Yes. Uyakhumbula? ndiphumla kahle kaloku. uThixo lento uyikhupha ngomlomo wakho. uThixo mamela yona. And life wakho you must never underestimate the power of whatever that you are saying ngomlomo wakho. Because la life nguwo lo if uthi ndifuna uphila ndiliphara unfortunately uzawuenda up uliphara. Uyayibona? ulwimi lakho Lulwimi lakho powerful. into ebalulekileyo. Thina sathi siyacela tata uThixo. Sicela usipha abantwana babini. Oyikwekwe noyintombi. Nyani uXabiso ndikhumbula wathi umyeni wami xa engena esibhedlele the following morning zange kubuziswe. oh man Wathi nanku la mntana ibemkhulu esibhedlele because waphuma emkotwa la mntana ibemkhulu esibhedlele nanku utata wakhe. Oh, man. Siyambona. Uyayibona nditsho waphuma uXabiso engutata wakhe ehleli. Oh, wow. Weqi uAlizwa seyinzwakazi ezolileyo efana nomamayo. La mithandazo sibuyela bekuyo. Oh, wow. So now uBuli ngumama obantwana babini. oh Beautiful souls. beautiful family Beautiful souls. beautiful family nonke apha nimahle kakhulu mamela ke ngoku khona mosaba abantu bathi mncim ne
njengefinance and nabo siyabathanda kaloku Yes. asithethi kakubi ne siyafuna nje uncedisana. There's a part endibawula ukuva uba wena ucinga ntoni ngayo. Okay. Umntu ke ngoku oba nomntana njengomfazi womXhosa Yes. ukhulele enkonzweni ufilisha njani ngomntu ozaba nomntana before atshate njengohlobo wenze ngayo. Njengohlobo ndenze ngalo. Yes, so ngoku abantu xa uphethe into entle i-red pen siphethe iba yintoni Yintoni ngaye irongo, yes. so that sizothi mncimi. Yes. Sikhangela la. Akanosixela ngoba umfazi womXhosa yena Yes. naye wamithe engatshatanga. Yes. Mithe engatshatanga kwayena kuqala. Sithini manje xa siphethe master class Siphethe i-master class sithini phambi. Yes. Remember ndithe kuwe besihlala sobabini nalo mntu. All right. Abantu they need to learn into bangaba lento uyifunayo ngobomi bakho yiluyipushayo. Uxabiso as much as wafika before umtshato but into yoba kuyatshadwa yayiseyikhona. All right. Yayiseyilanguage eseyisetyenziswa apha endlini into bangaba okay ngoku sesihlala sobabini ayilunganga mosikwaleyo basihlale sobabini Sure. but thina sijonge i-convenience yoba hayi ndisafe apha because ndihlale elokishini ekhaya elitsha xa kukhona nokwana ivoice anyana engathi iyangqokola apha endlini ndisifila ndisafe. Sure. So ibuyele back kwinto bangaba even if kwenzeke ntoni na noba ungayibiza mistake uyibize ntoni na but imistake iyalungiseka. Oh wow. Idependa kubani kuni nobabini. And xa wena ufuna lonto ngobomi bakho it's very important into bangaba uzazi and we communicate into bangaba mna umuntu oyindoda kangekhe akurespect ndiyabazi udade babanjani na. I always say xa ndithetha nomakoti abancinci because that's one of the master classes endisebenzisayo ukuthi awungeni emtshatweni uyifake umzekelo uzenza umuntu ongenguye. Sure. Day one umyeni wakho kufuneka understandile into bangaba unkosikazi wami ungumuntu so. If ndimesa phe apha ndiyamazi unkosikazi wami bazafika njani endlini. Uyayibona? Mayingaveli lonto leyo sewu5 years kule journey. Because yeyona nto simoshelayo leyo yilanto ongena ufuna uimpressa ukuthi hayi ndifuna abantu bona banikhuthele hayi ndifuna abantu bona ube ungenguye lo muntu phila ubuwena from day one. And it's very important ukuthi if unephupha you communicate heliphupha lakho nalo muntu uzokwazi ubona kusese early into bangaba because uzayibona kusese early. Uthi xa usithi kuye hayi ekhaya kuyatshadwa athi yena hey mina ndifuna utshata xa nina 40. Apho zi-signs kwaba bancinci basalandelayo ndla ngokutsho ndithi mamele apha xa ithethayo ujonge ba uthini lo muntu. If uthi ndinephupha elithi uthini xa iphendula. Uyayibona? Those are the small things efanba uyazithatha emntwini ongutata uzokwazi ukuthi lo muntu uzawuphila naye for the rest of your life. Because ibalulekile laa nto yazi ba if ndiyaphupha lo muntu uphupha kunye nam. Iqala kweza small talks. Yes, and andifuni siyigalela amanzi ipati yento yoba why sibawela umntana abe phaa emtshatweni. It also protect nomntana into yoba ngabana apha ngoku asinabantwana bayi-4 i-maintenance ngapha nangapha so we also want loo nto Idignity yakho njengomntana oyintombazana uzirespect uzithande uzihloniphe. Yes. Yabona ke the reason why kunzima into ba xa sishela loo nto leyo it's because a lot of people babhudile phaa so abantu ke ngoku xana bebhudile ngento xa uzama uyilungisa bafilisha attacked. Yes. Exactly. Like if uzama ulungisa into umuntu abhude ku ingathi uyamthuka ingathi utheni kanti sesifuna ulungisa abalandelayo and akakwazi noyi-owna umuntu athi umuntu hey jonga I'm struggling ufumana imali maintenance ngoku. Uyayibona? Inyanisile nuyithethayo it's like hey so besicela abantu bangafilishi attacked ngala part it's still important for umntana not just for adults ezingoku for labantwana it's going to be it's going to be hard. Yazi xa ndibukele uboy wami endlini ba ayixoxisa into yakho uzawumazi umakhulu uzawumazi utamkhulu uzamazi ngapha nangapha and I'm thinking ke ngokuba if bebayi-5 ababantu like bizawuba ngapha nangapha akazazi nee-cousins akazazi neentoni so i-deep into yokukhulisa here abantwana xa ikwazeka because kusekho ipati into yoba ngabana eyi fonini akukho njalo okokoko xa silapha ngoku it's fine sizawuzama usebenzisana ngoku sesilapha ngoku asizubajika asizubajika ngoku sebekhona ngoku yes no thank you for lo part ba sesilapha
andani uba ikhona phaa eklasini phaa eklasini phambili ayosiphethe iklasi Siphethe iklasi, and then kwimojulu yabona bakhona bakuthiwa Iyaqhubekeka, yes, suncama wena sisakuchapter 1 wena Step by sowubuza step, uchapter yeah. 10 wena ngokuyima sizaphinda siyibambe phambili uba ngabana yenzeka into yoba abekhona esisibula umntana I was Yes. 18 Yes. you know and ndandingayazi uba kwenzekani wandiqhatha lo mfana Yes. wathi uzawuthi nje kancinci Yes. wathetha into azithethayo ndaqhatheka Ndabhiliva nam. ngoku ndina 25 ukhona omnye ndifuna utshata mani Wow. and then ndifuna yabo ikhona pha phambili eklasini loo nto leyo uba Ewe, ewe, siyakwazi uza naye Yes. siyakwazi uza nabo because ikhe yaxoxisa lapha ku-social media besithi abanye ndiyayazi. hayi laa mntana makashiyeke phaa Hayi, ngumntana entoni nentoni and wena ngoku uzohlala njani esentini ushiye umntana ezilalini. umshiye bhofolo omnye Awukwazi. like lona uyafunda phayana ozazikoza abantwana abanxiba Uyayibona? ikepsi you know Lo yena use Thini hlazi uphethe- khanye whatever Yeah, uyabona yiva, primary no? school. but bezi-siblings omnye lona sethetha ngenye itweng Yes. omnye yayiva Uyayibona? ne? Yes. Yho! so ikhona phambili Ayikhona phambili Okay. because ibaluleke kakhulu lento uyirayizayo. Thank you. Because omnye ozawuthi qengoku athi mna ndabhiliva lo wam. Uyayibona? Ndathi ndobona yile ndiyitshoyo ndithi if imistake yenzekile you need to learn from it. Sure. So yenzekile imistake you acknowledge it, you learn from it. Yenzekile ndamove kulo bhuti so baqhubeke kubomi because ndivile most because asithi if imistake yenzekile hlala kulo mntu umbona into bangaba iphupha lidibani sileqe iphupha because remember uzawuphila nalo mntu for the rest of your life. So that's why iphupha libalulekile uyayibona. So now imistake yenzekile kufika ubhuti omtsha nawe 25 uthi nantsi ndithe kuwe you need to stay real from day one. Bhuti uyafika una 25 this is me, this is my life. Uba open from day one. Kukhona lo xabiso wam usezilalini noba usezilalini nakumama but andizindedwa uyayibona if ndiyeza kuwe ndiza nale package uyayibona so uva ubhuti awukangeni kulo mtshato Yeah. ungayithethi late awukangeni kulo mtshato nisayincokola into bangaba athi ubhuti hayi mna ndirayithi kwela micala andinanix obhuti ke asibathembi ncam uyayibona so ubhuti angathi yena ayikho kwelakhe icala but I always say ukuthi when it comes to umuntu ongutata mina into yami yonke ihleli ne-strategy phakathi you must always leave that room Yeah. into bangaba noba ungabona ngenye imini kungena usisi apha esithi nanku uthi wombona uqonda uba yho ungumyeni wami ehleli You. no othuka ungothukela ngaphakathi okanye wothuke wenze loo nto uqhela uyenza xa ungumama but strategy guys emtshatweni because of kaloku uyamthanda lo mntu ulapha endlini ngoku so sithini you always find Thank ways to deal with ezo zinto ezo and ayizizinto ezingenzekiyo uyayibona Thank you. thina isikebe expectation ndesibethayo ukuthi ufika si-expecte ii-angels ukuthi hayi umuntu makafike so or ulife mawube so ngulife lo sikuwo uyabona and niyayibhala le ncwadi nonke nobabini nobhuti so noba uze nowakho wamxelela ubhuti but uyamva ke ngoku ubhuti phaa uba uzamthanda nobhuti lo mntana amenzo wakhe that's very important kaloku ukuthi lo mntana ngoku xa efika elapha endlini ibe ngumntana wethu sobabini and xa nimkhulisa lo mntana nikhulisa umntana wenu nobabini awuthi xa umkhulisa uthi ku-uncle Vuyo lo ulapha utatakho usezilalini yayibona nditshoyo that's your biggest mistake because akho uncle Vuyo apha endlini kukutata wakho Yho. uyayibona so those are the things esizilibalayo ukuthi iqala kweza basics zincinci into ukuthi ungabikho open okanye the way umntana omthetha ngakhona umtreat esazi into bangaba lo tata ingotatama uyayibona whatever oyi-instillayo kwingqondo yalamntana yile nizayiphila unfortunately uyayibona so mna that's the way ubomi endibuthatha ngakhona Hayi ndiyabulela. Uyayibona? Jonga mamela yazi bangamana nje masingena ndi-excited. Ndi-excited into yoba uthathe into enzima. yes Yazi bangabana abantu bangomama bayakwazi upheka. Can you imagine i-catering company Wow. into yoba izawugxekwa njani phaa emngcwabeni uba yho hayi mana kayenzanga kakuhle. It's because you uphekile abantu bakwazi upheka. yes Anando yiva na. Yeah, Yebo? ndiyayiva So kakuhle. choosing into ekwazi umuntu like kunzima for us ukuya kugqirha oyi-physician Yes. ne athi yena ba
ayikho right iswekile for wena. Yes. Kunzima uyiphikisa laa nto, hey lo Uyiphikisa mntu laa nto. uyifundele le nto yabo. Uyayibona? And ngoku kukho into ayaziyo yena uba iswekile yenza Iswekile yenza ntoni. ntoni na emntwini. Yeah. Yeah. But now xana uchuza i-movement yomfazi womXhosa whereas kulula uba abantu batshate. Yes. And then babhude abanye okanye kwenzeka into Kwenzeka ezenzekayo. into ezenzekayo. Kube easy for them to have a comment. Yes. So you're brave. I will repeat loo nto. Like we are brave nyani. Ngoku sendizibona i-dynamics. Zoba zintoni ezinophuma. Zintoni ezinothini. Okay. Unayo indawo odibana kuyo nabafazi abatsha. Imaqala ngicela ubuyela back kancinci kule nto yokupheka kwasekitchen. All right. Because kaloku usisi lo ndithe zininzi ezinto azenzile apha ebomini bakhe. I'm also a qualified chef. So ndithe xa ndiphuma kuleya ndaphinda ndaya esikolweni ndofundela upheka. So zininzi ezi zinto ezi, so awenzi into inye qala ebomini. So uyazipusha zonke. Uyabona uzixelela into bangaba imoto yam ndifuna ihambe apha. Wow. So neli cala likhona kum. So which is if uyapheka uyaphaka nyani, you need to, abantu abaninzi badla ngokuthi hayi ube careful xa uphekela lo. Abantu abaninzi abandazi because mos uyabona ba into umuntu ujonge ba yo lo umhle uthanda izinto unamazipha amade uhlele esithini. So aba understand abantu ukuthi background I-background, ithini na. Uyayibona? So nale yase kitchen ndikwakhona nase kitchen. So abantu abaninzi bathi ndingu jack of all trades. Yes, this is me. Uyayibona ndingulo muntu unjalo. Uyayibona? So kwaba sisi bancinci ikhona i-masterclass. Oh man. Esihleli siyifundisa. All right. Into bangaba guys awufocus ebomini kwinto eyi-1. Uyabamba. As long as ukwazi ukuba nexesha lento bangaba uyakwazi ukuthi xa ufika endlini ube ngumama ebantwaneni. Uphinde ube ilankosikazi efunwa ngumyeni wakho. Remember, that's very important. That's another thing ukuthi xa nikhulisa nabantwana benu mna bam bayayazi ba guys kukho nina ngoku ningabantwana bethu sobabini siyanithanda right enough, but before kubekho nina bekukho thina qala. Ningazilibali because once ninazilibala then nizaziluza apha endleleni kuphele kungekho nto. So abantwana xa nibakholisa they need to understand ukuthi kukho umama notata bangumntu omnye. Then kubekho thina sibe ngabantwana bakamama notata sithandwe ngabo. Yho. Uyayibona? Yazi bangabana if bendincokola nawe 10 years ago icala labantwana bengingazul understand. Yes. Thina 5 years ndingutata. Oh, wow. But now ininzi into endiyibonayo into bangabana yeah man bangohlukana lula abantu. Ubakho komntana endlini changes a lot. Yes. Changes a lot. So thank you ngento bangabana uyiveze into ba i-dynamics nezinto ezithile pha uyakwazi ukwenza. Yes. Mamela ke ngoku ndiyayifuna ba iqale njani usingaye. Umfazi womXhosa. Sesibona into yomfazi womXhosa bangabana sikubona uqhubile waqhuba. Yes. Now do you wake up ubona kwinto etrendayo? Yes. Do you wake up uqonda uba hey man ndiziva kamandi bangabana ilapha because if uthina singanenyani ixesha elininzi xana sibona into edibanisa nokutshata sizawuncuma i-outfit sithi gqopa saba nayo imncime ekugqibeleni uba uzawubuya nini. Nayo uyaya kwakhona ubhutiza uyamazi ubhutiza ubunjani awubhutiza kho mntu ngamaziyo kaloku elalini even so whatever it is siqhele la ncoko. Yes. Wena uye njani ofikelela njani kwinto bangabana Umfazi womXhosa and uve kamandi ngayo like abantu futhi ba-appreciate ngohlobo bak-appreciate ngayo right now. Yes. Maniqale kuqala kweli gama lomfazi womXhosa. All right. From ubuli umuve njani to uba ube ngumfazi womXhosa. Sure. Okay. Ubuli mosukhule ngulomakoti othanda uswenka, othanda izinto, noba ndiye emzinam, noba ndiye phi na. So apho ndikhoyo I need to ba ndibe like representable ukuthi makubonakala into bangaba ubuli ngubani na. And ke ngoku abantu abaninzi like yabalahla lento.
because kaloku kukho la perception ithi uba ungumakoti womXhosa funeka uhleli nje uyaxhakazela zezo zikhafu ezininzi and then unxiba iziketi like unxiba iziketi ezide and all that, but ayikho laa nto yoba uyazithanda ukuthi ndingumakoti omncinci and ndiyayithanda le nto ndiyenzayo. So abantu ke ngoku xa ndifika ezindaweni kuthiwa man siyakwazi uba utshatile right enough but angekhe awutshatanga nomXhosa wena. Yes, wena the way uthanda izinto ongakhona, uthanda uba mhle, uthanda uthini, hey odade bangamaXhosa baye like asibaboni omakoti. Oh man. So like that's when I was like hayi ndidiniwe kuzi-explaina ngoku ukuthi every time xa ndifika endaweni bafika mention hayi guys nditshatile nami and umyeni wami ngumXhosa because ngumuntu yothuka. Ndaqala kwi-social media ndazithiya igama ndathi ngubuli umfazi womXhosa. Kwenzela into bangaba ndizophelisa ngoku ezi questions zento bangaba that perception ekhoyo ethi umfazi womXhosa unelook ethile. Ngumile yazi bangabana mna umfazi womXhosa I thought ndingumfazi ongumXhosa. No. Ngoku ndiyayiva ngoba ndingumfazi and then umyeni umXhosa. Yes. Yeah. Yes, bangabantu ingafunda njani? womXhosa, yes. Yes, umna kumi bingathi njema like it's more like ba Ndimna ndimXhosa ndingumfazi ndiphinde ndibe ngumXhosa. Yes, so but ngoku ndayiva ke Yeah, thank you for that ukuthi part. Yes, the way ibithathwa ngakhona ngaphandle ukuthi uzithanda kangaka, uthanda uba mhle, uthanda uthini uthini xa ufika ezilalini emzini akho, uthini xa uphinda uthi guys umfazi womXhosa noba ungubani na, noba ungumfazi womZulu, noba ungumfazi womTswana, womSuthu, but you have to respect yourself. Okay. You have to love yourself. Remember ndithe akufunekanga uzilibale apho suka khona. You have to remember ukuthi ndingilabuli guys wayengumiss eyabantu, ndingilabuli wayesenza imodeling eKapa, ndingilabuli wayevela kwi-magazines zesithintini, ndisenguyena namhlanje. Uyayibona into engitshoyo? Yes. Yes. Utheke kwi-COVID. Yes. Ndiyaba uluva uba but uphendlile. What do you remember, like the first post or what? Yeah, what happened? Yes, okay. What was the response? So, ndandizidlalela, to be honest, iqala. Qomba, okay, it's fine. Kukhona uFacebook, ndingumuntu othanda like apho ndikhoyo ndihleli ndingumconnecti wabantu. Sure. Ndingumuntu wabantu. Sure. Ndingumuntu othanda umotivator. Nanoba ndibana weshop ulinganisa into, zakudlula ndithi you awusemhle. Man, suyithatha le udibanise nalena, masinxibe ohlobo. If unxibe esihlangu nesi, uyayibona into enditshoyo ba uzaba mhle. So ndandizidlalela kumfazi womXhosa on Facebook, then I would wake up ekuseni, it's either ndifote ndinxibile loo nto ndiyinxibileyo okanye ndifote okanye ndivuke ekuseni ndinekoti yokuthi it's a Monday today, wenzani ngobomi bakho, vuka uphakame, tyhala ezo ngubo uzilahle phaa, vuka uphakame, you can do it. Unomsebenzi, ungenamsebenzi, khawuvuka uphakame, even if umove up around endlini okanye uclean okanye wenze something, but do something. Oh wow. So I'm sure it ikhuthaze a lot of abantu. yo suyithetha loo nto leyo. Today we are sitting on 75k followers. I don't call them followers, those are my people. Ile movement isinayo today yomfazi womXhosa ukuthi sinale family ngoku yonke yapha iqale kwezanto ezincinci. Sendidiniwe nam as a person, but ndifumana i-inbox ethi hayi ukhange usivuse namhlanje. Oh man. So I was like, okay guys, which means ikhona into eyenzekayo apha, ikhona lento into eyitshintshayo mos apha ebantwini. And the other thing ngoku abantu ba-enjoya le nto yoba nam ndingumfazi womXhosa because wonke umntu ungumfazi womXhosa, oomakoti abancinci. Ngoku lo sisi usititshela into bangaba xa ufika emzini akho swenka man, sukoyika unxiba idakhi lakho, you still respect iculture yalapha, you still wear ezilokhwe ezinde and everything like that. Respect is very important. You still look presentable. But now, instead of isikhafu sakho, ibe sesa sikhafu sicheck sokuqala. Ngoku ufaka isikhafu sakhe sihle esimecha nedakhi lakho. Oh wow. Ufaka ijezi yakho enhle, ubuthatha ijezi yakho pha uyithi nje noba ibhidanyana encinci okanye ufake nje isipeliti sakho apha sesiXhosa, umhle ungumakoti. Now, aba makoti sebe enjoya lento. Ngoku sendingumuntu obizwe emacaleni ngoku apha kwi-inbox ukuba ngaba sisi ndizawuba nomcimbi othile okanye emzini nam kuyasetyenzwa.
ithini into xa ndifika apha emzini nam ngolwesihlanu ndinxiba ntoni ngomgqibelo uba kuthiwa kukho umcimbi woba kuyakhatshwa okanye kuyabuyiswa okanye kukho umsebenzi okhoyo ithini into onxiba hayi bo ndifike nini ngoku apha Oh, wow. uyayibona Wow, wow. so that's where everything yomfazi womxhosa that's how everything yomfazi womxhosa started I believe there's an event. yes Ngoku abantu badla ngokubona nje ku-social media and that umuntu would love to be part yento nantona uyenzayo. Yintoni ezayo ngoku inini and who can be part yayo and that mna as umxhosa ongitata ndiyakwazi bakhona andikwazi bakhona kakhuniphe njengayo. okay that's fine so yo inkulu into ezayo Alright. bantu baseGqeberha I hope niready Okay. inkulu into ezayo nge-8 kaAugust Alright. i-under i-Women's Day Oh. that weekend i-weekend yabantu abangomama Okay. so as much as kula movement yethu yomfazi womxhosa sikhulisa ngoku into bangaba let's celebrate each other let's support each other and masingabi ngabantu abanomona if ndithe akasemhle unosakhele uyabona ndisho there's nothing ephumayo kum wow. so zonke ezi zinto ezi ke ngoku ziphuma kula movement yethu yapha kaFacebook so now abantu kukhona let's say nabazaba ngamazibazana abantu ngoku ndiyabizwa kuthiwe kumbuli iza mfazi womxhosa uzokuthetha nathi ndizaba lizibazana ndifuna uyazi sewusuka kule nto wena ndifuna uyazi into bangaba ithini into yobuzibazana like so iyakhula ngokule nto seyine-department ezininzi nam ngoku seyindixakile ukuba hayi sifike nini apha uyayibona into enditshoyo so now kwii-inbox zithi siyafuna mani ngenye imini ukuze kuthi uzothetha nathi singabantu abangomama sidiniwe kukubona ngoku kuFacebook sifuna ngokukubona face to face sikhe sincokole Ibizwe ngabantu. yes sincokole sihlebe sakhane siphunge sisonke so now hence ke ngoku the event Women's Day celebration and ndithe xa ndicinga ndihlele endlini akhange ndiyibone enye imini ebalulekileyo yoqala eliphupha besides i-Women's Day celebration because I believe and I always teach everyone omncinci umfazi nomdala nomntana and all that ukuthi sonke masicelebrateane so ngalamini sizi-queen sonke and imini yeyethu sonke so hence ke ngoku ndisithi akhange ndiyibone enye imini yokuba kuzalwe olusana ngokunyanzelekileyo ngaphandle it's more of iyayilontsha even though seyinexesha even though ikhona. seyinexesha ikhona Yes. ngoku sithi sondelani bafazi masikhe siphunge sondelani bafazi masikhe sithethe sondelani bafafta masikhe sihlebe man abatata bekhona bengekho but sondelani bafafta man masikhe sihlebe uyayibona sondelani bafafta masikhe sakhane sinyusana njani so that is the whole concept of la Women's Day celebration yomfazi womxhosa so we'll be celebrating Tina through our heritage, through entertainment, and then there's guest speakers zethu ezizobe zikhona. Okay. Because we Kuba mnandi. Uthi abantu mabalungise. ndithi iGqeberha I hope ba i-ready. Nabangaphandle Gqeberha bangazi. Yes. Umuntu usuka Kapa ngazi. Wonke umuntu. Andikuvile. And kaloku remember nditheni kuwe ndithe sibiziwe. So asibizwanga ngabantu baseBhayi qha. But siye sadecide into bangaba lento siyiqale phi back to home. So abantu bazabe phaa izabe sebetshatile bonke ngii-boys bazingazo mhlawumbe angafumana umuntu phaa because ngoku ngabantu sebevuthiwe aba ngabantu abaredi ba-ready to say yes to Yeah. No. So imini it's a Women's Day. Nguwe wonke umuntu ongumama. Okay. Umncinci, umdala, utshatile, awutshatanga, la mini yeyethu sonke. Hayi ndikuvile. Hayi Nabantu abangotata ke if ukhona umuntu ongutata siyabathanda mama. Kaloku uyabona sinixhasanga guys. singabantu thina baze ngomama emhlabeni and ngoku Uyayibona? asinothando mama bangabikho tata. Yes.
babekhona otata Uyayibona? Yes, if otata bakhona because ke even o-MC bethu ngalamini one of u-MC wethu ngumuntu ongutata. oh wow Yes, Okay. ubhuti Mafapa Vuma ngumuntu ongutata. Jini chomi yethu enkulu Uyayibona? hayi niseba safe U-MC abantu wethu for the Hayi, day ndivile. alandelwe ngusisi wethu uBlack Macinga uye ozabe khona on that day. Jini, Uyabona? Thiza. Ngabo abazasithatha basi uphethe national apha Yes. ningu-national apha kwenzeka ntoni hayi apha i-line up njeni? yethu ndithi umuntu makabe ready. Hayi, no, Uyayibona? no. Usisi Mna unathi sengingxamile. ngayi will be there eyoperforma uBrenda Mtambo. Asoze. Yes. uBrenda Mtambo, then we got uAsanda Bam is because most stand nalapha mhlawumbe singalibala lapho sikhoyo. no Sinabantu be-local apha asizobalibala abantu bethu. Remember nditheni kuwe ndithe siyakhula kulento. asiwukhula le hayi uyiqala phezulu le xa nje So xa sikhula asizokhula sishiya abantu bethu ngasemva. Sicela ukhula nabo. So i-artists zethu ezi-local, even no-DJ bethu sibathathe apha local. Even izitishi zethu utata uKeith Ngesi, I'm sure uyamazi, bazabe be-broadcaster live on that day. oh wow Pha. choma mnaye Uyayibona? Yes. Hayi ndiyakwazi. Hey, Babonke hayi, baphethe. no ndiva kamandi kakhulu like I'm so excited bona nje ubamba lento and ndiyavuya sifikile into yoba injena Yes. mna njemba ngabana uthetha ndibona i-necessity yale movement Uyayibona? le movement omnye umuntu angajonga ii-outfits but sikhunto ezideep No. ezinzulu ezifunekayo Sithi yaqonda ubuzibazana sijonga, yes. yaqonda ubuzibazana babunzulu kanganani ukho mama abakhulisa abantwana bodwa but abalizibazana and ngokuxakiwe zifemi uzathini Yes. angafumaneka impendulo Angafumaneka impendulo Angancedisana yakhe ne-support ngalamini, nantoni. Yes, yabo. Because kaloku remember bendithe kweza pillars zethu. So kweza pillars zethu we are so honored as well to have umama umndende umama uDr Nokuzola Mndende uzaba ngomnye we-guest speakers zethu ngalamini. nasibabonisa Esixela ngumuntu omkhulu ke Hayi, lowo. no, Sonke nje sifika sithi xa kukho yena. Uyayibona? So uzabe sixelela ngento bangaba ithini kanti lento yakho. Yale tradition nale culture yakho uzazi apho usuka khona because sifundisa abantwana. wow Uyayibona? Ukuthi ningazilibali. Uyayibona? Sithe sicelebrate ngeWomen's Day. So siyibulisela back kwiintsuku zakudala zomama uHelen Joseph. Uyabona? So manje xa bafika ePretoria bafika bema bathula becwaka for 30 minutes. ngo-1956 Ngo-1956 sitsala kude lento but on that day sabe sinipaintela yonke lento leni. Uyayibona? iqondo bangabana ni-celebrate 70 Yes, 70 years from it's a big thing. hey Uyayibona? like lento Ayikho national ncinci. And now we have omama abazasithatha through all the stages of life ngalamini because remember kuthiwa bathulo mama for 30 minutes bethe cwaka pha behleli pha bezolile bethule bethe cwaka kwavele kwadanduluko yi1 wahlabela ingoma wathi wathinda abafazi wathinda imbokotho. no jonga mna sendifuna uyazi into bangabana ndiyayiqonda ke into zakho asingogxubugxubhu into zakho hayi asingogxubugxubhu into zakho No. mhlawumbi khona indawo ethile so Yes. sayifumana iposter for uba abahlali bayibone Okay, i-detail yes. Iposter yethu ikhona. so sayifaka Yes, apha ke so I'm ine sure details inoba zonke, seyibekwa yes. njengoba sithetha nje Hayi, ngoku yes. inoba ikhona apha eTV-ni umuntu Yes. uyayibona ibhaliwe Ithini lento, yes. uba kuyiwa njani Yes. kuthi- Ithini theme yes, yethu i-theme ngoxana ngubani bazabe lona. bekhona Yes. bonke bakhona nabanye abantu bazabe bethetha phasi addressa Siphatha i-health umphako. and wellness. siphathe umphako okanye uzawutyiwa phambili khona le party Amatikiti ethu a-different amatikiti Hayi, ke ethu ugqibile so ke. asifuni thina ukulimitha abantu All ikhona right. into bangaba umuntu abe-comfortable kuziphathela into yakhe. Okay. So if uzifuna uziphathela into yakho siyakalawa nawe. Oh, Remember mani. sithe si-free apha. Okay, Si-celebrate ntoni omama apha. Okay. Uyayibona? Sifundisa abantwana bethu ba today ukuthi babe ngomama uWinnie Madikizela kanjani. That's why it's ngithe fine. But izawuba clear kwiposter. Clear kwiposter. Hayi ke it's fine. iyatsho, Enough nazi iposter into izayicacisa zethu, yes. yonke into yoba uphatha ntoni Yes. no yes hayi no ne-guest speakers zethu Ngobani, zonke umuntu azoba ngobani clear uba, okay. naba-address iindaba because mental health iyasibulala kakhulu. oh yiyo Singoma. kaloku yasibona uthuka ngoku into yoba Uyayibona? ngabana heyi into ye-mental health into enkulu ndothuka bubudaleni I'm telling you.
Yeah, Uyayibona? yeah. And thank you for asikwazi addressing those uyilibala areas. loo nto leyo. So kweza pillars zethu ziyi-5 ukhona nomama ozawufika phaa ephethe into zakwa-finance ukuthi imali ezi, yes, Ayini. ithini into yakho yoba ungumfazi ukwazi uzisebenzela ngokwakho. Yazi mna endicinga into umntu ngekrweca umamazala engathi uyamgifta Uyayibona? aqomba jonga mamazala ndifuna uyongcoliswa phaa phambili Ayisecaca. like uzoyiva uba ithina into ekuba mama iza manza kulungiselela itikiti Silungisa into ngoku. nawe mamazala Yes. umakoti ongamameli khakho umkrwece Kamkrwece uthi yiza mntana uzobona abanye abantwana khanikhe benza siye ntoni. nikhe niphume manto phaa and then uzawuba sispeak esingxosa umamazala uqomba Ayiziyangena. deeper go deeper ufuna umamazala ave bayithini ndi excited and this cacile ke le movement lena there's so much ezakwenzeka Iyakhula bhuti wami. and I see le movement lena inideka eKenya inideka eGhana you know inideka eNew York Yes. because ingxaki like I mean kuthiwa zitheni universal or Yes, nto zixananazile, kuyafana yes, noba uyayibona? ayizuba into yomuntu osengcobo ibe into yomuntu ose-Cape Town No. uba ngumfazi ilapho izawuhamba ihambe ke accommodate nomfazi womzulu nobani bantu baze but nibe sithetha ngalena because ndinayo into ethi yabakhona into Yes. udla ngothi bafathi Bafafta. Bafafta. bafafta Yes. so ubafafta ke uyafumaneka everywhere Iyafumaneka ubafafta everywhere. no, Remember don't nditheni kuwe xa ndithethayo ndithe asizobukohlula apha. Yes. Ngalamini itheme yethu ithi traditional regal queens, all right which is nobuye iphini queen Okay. uyadibana. Ndifuna lo part. Asohluli mntu. Hayi, ndifuna lo Sesine part. invites already ngoku ezithiwe zithi siyanifuna eRhawutini. Oh, wow. Ayikaqali ne-show asikenzi no-number 1 party siphume nje nale concept sathi xa siphuma nayo bayifika bayibamba ngezandla zozibini ukuthi kudala siyilindile lento. Oh, wow. Enkosi ngalento so si-ready to move. so ndithi thank you ngento yoba kucace ukuthi this is not kwisingesi ke ngoko tribal yeah. uba tribalist Yes, tribal, yeah. yes asifuni loo nto yoba into yabexhosa qha ke asizuyifihla into yoba ngumfazi Ngumfazi womxhosa womXhosa that oyenzayo. inspired the movement Yes. that inspired the movement Yes, I like that. Yeah, even, because thina kumfazi womXhosa sithi sipromota into yoba ngaba umfazi womXhosa it's about abafazi belizwe. sure So ayingomfazi womZulu, womTswana, womSuthu, sithi abafazi belizwe which is women of the nation. Umfazi womXhosa lo. hayi Yes. jonga mna ndihappy mna I can't inoba sabakhona phamana asinokwazi Hayi, uba singavuya, singayokroba bhuti wami, thina man. singavuya kakhulu. Yes man sabe sibafote Yes. because nendicingayo ne xa bengena neza outfits ndicela man ba inkumbuzi bathi khaxa Uyayibona? bathi khaxa sifumane ezo colors zabo nantoni sifumane kahle andizophoswa yilo mini noba kwenzeka Asikwazi ntoni ulishiya ngasemva. no jonga ke mntu nkosi lena ayikwazi uba ibe ngeyogqibela because what I would love ethubeni kube yi-movement uzawungena kwezinye ke ngoku singene sesingasa-introduce ngoku Yes. sesingena to a specific topic Yes. sayibona ethubeni into yoba ingayinto eyenzeka once a month yenzeka once in 6 months but we would want iphikelela podcast to Wow. grow with the movement yomfazi womxhosa Oh, inkosi kakhulu bhuti yebo wami. yes uzobona ke nge-topics phayana Zithini, izinto yes. nento yoba ngabana okay nantsi into edla umzi we need more time yebo Angeke sinishiye ngasemva. No, siyabule Esiba excited. sisazi into yoba ngaba iphikelela podcast ijonge izinto ezenzekayo apha. Thank Asifika ngakuni namhlanje nani siyanibulela ngexesha lenu and siyane respect siyanihlonipha ukuthi nize nizothi kumfazi womXhosa khawusibalisele ngalento yakho inkulu into enisenzele yona. So nathi kwelethi icala sithi yo ubizwa ngabantu abakhulu kangaka kuthiwe masizothetha ngalento yethu ithini kanti no so siyabulela kakhulu siyanihlonipha kakhulu. Thanks, Yes, kakhulu. asoze sinishiye ngasemva xa sikhula sonke sihamba sonke thina. sabulela no thank you kakhulu sabulela baniyena I enjoyed this episode kakhulu it was educational indothusile ndithuke into ezininzi and then whoever bebukele thank you
for uba ungahanga uskiphe i-ads. Thank you for subscribe and like into kaphikelela. Sawukhula nani and it's a wrap. Thank you so much.